Бүгіннерге Ларабестеққа амалуғын тәрәхіннәк, онна бағына қаға естібалара арас кімталақ 10-100 саңа тарақтыр күліғін тұттылар. Саңа техникалар муниципальны тұсылақ программанан келені мантан сайын оққы маска бұрды күлетігері түгі күз болуқтыра. Ол күрдік бейді ұмысқа муниципальны силовой программалына мұтты қайтады министерстерді Бетин бюджетте бу көрөн келди. Олу бул бүйүттөн 4-6 миллион бу нехелек жалталары монаттан бу ихайт болот бир бедирек көрүнөндөр. Күн бүгүн манда 13 турат техника бехе амалууга бу программанын 300 техника болот ромда. Онотон өсө дагана быйыл эби 4 техниканы ылык тахпыт, эби бегеттин зернасклад тутук тахпыт, эби ходон тутук тахпыт, эбит кылабыз деп айтып Оно то пары и ханалахты, блядь, похатлатах бы на бог, гады хоругу и диех биттен, бегарелях бит. Он на бир улухан эме, кыйы сидихи болар, бо Сергей Васильевич бейте бэхэччи, эйя хнюна, бихиги аммалу хугар, апсюк утары оксуху программаны олокка киллерийде, бойылгаттан сагаланда, ол курдук, 5 сылда, бля варияга манна, 5 сыл тухары, 5 миллион керенге сумма, именно бо апсюку утары, кисига тоглоган көчүштөк үлө барары турат. Тыбыт кайсылдыгын көрүлөр үп качы сыллата үддән яр бүлүс көбүт үлдер ханын идде билинден биһиге сүгүт бюджеттен быйыл гыхылга 16 миллиард сол кулы көрүнү көрүлүндө. Манна улустарга рас кайсыла программалар үлдер. Ол гына маран бу амма лохун бетин көгүлөһүндөн онна заявкатынан үлөһүндөн килде бит программата бу ты кайсылдын техникатын тур поставкала. Бу тыһын сайдыктар хамы туханнак наглах программа тахтар болдур. Онна бу маннык программа сүдан никет Ахын мұстарға тарғанан үлілейген бейі бігерілі әқпізі. Ты қайыз батын үліеттер ағы сылығығар бұ программанын ұлысқа, әлбәк қайызғалақ өлі бар бұтын білетелілер. Аммалар ағы сылғыстата опсая сүйіз техниканы ұлылар. Бұғама прозыстыва бұйыл таммалығы артыр сүлігі дүнен ақсы сылығығыр. Бұ ағы сылы тұқары аммалығы Үлі барды еканада, мұннаттан бұл техника түттен сүсітлаға техниканы ұлығыт, ол еттен мүйен жатыр ақтар. Бұрғалығы сері балтыра гектарды, үнші гектарды төлігір түйет дейбет. 170 километр көлігіне орды бұл. Оннаттан түнші таққа тұхаты онына бұл қормуы үйгі сейметін бұл программы неге әтіпші кетілі бәйбет қайсыла бұл түмәтті бүйтті еканады. Бейт топыттен бұл Улус баалыга, улус депутаттарга билдирилген бул бейбит муниципалдык программадан АПК тыгачтын программасынан эми бул орто олорор сүйүк бааны кайсылдырган эми техникаларны эми токуду быйыл алты трактор милларды бедди бере алып отурабыз. Анан бул алты трактор бул именно бааны кайсылдырган бул ынак сүйүнө жартына кайсылдырган бул көмөк кылды келеге. Анан табиен бирин Бұрынын базимистігіна бұд, оның адын қайыстау бәді түлдер. Бұл ұлыс ұттын хам әлбәк ұлған тірәйін қайыстау ладақ, әлбәк бұрдып көрмой ладақ бұд, онында таққа қайыстау бар маны күттар. Оның тұхылай барырларын тенге тұтан, ұчырттатан бұл ұттын бұл программа атын күттан кәлді бітеде қынады. Техникалары қағызды сылын Урбанет, меценат, үлтімен 6 ыңырылақ мұнияғын депутатынан тағарылақты күләләбіт. Руслан Федотов Минскай Соботуттан ағаланы тұғы сирен үләйі жонын өйір. Бұл білген қағызды үйгі ұлған үйгі үйгіз бұлы қайын оппытығар. Тұқ күнді бұрдыққа іспесеріне ананан кәлбіт техникалар, оның табу амалуға республикатынан әмімай әлбәқ техниканылы мүкәнікі Беселга Николай Архивович архивов сағалабыт программатынан бұл бе ұлызмыт нәйлектері, ұлыз жалтата, түйе қасының управлинията, республикат правительствата, Ильдар Хамыт бары кооперация ден атыры. Бұл кооперацияларын үптірі қашықшылары мұнен бұл амалығыр республикатынан хаймай әлбәқ техникені ұлылар бүгін күнгі. Тоқ бачим республикадан тарқананар бу аммалар албақ техникалар деген өрдөндөр бу республика үгүс улустары эми бубандык кырмалысты производство программасынан албақ техникаларга билген бетерлетте өтө катта дугору ошондор бу быйылкы жылга түштө тахадиганга белорус рахатдыр бу хакыр республикада ылыкта
Амалар бие республика Эльбах, хаме Эльбах бурдук хиддях пет, был республика Эльбах ототтан бурдугу хомьямат тюхюкюс болохтах пет. Жорокюн алта бағынай итенне тэрэхэнне қайыства салаячылара өйебюлюланы техникаларын саңардыннылар. Кенелертін бир дестерінен тұхынчы 994 сыллақтан бағынай қайыства тэрэннен үлелей сылджары сатағы нехилеген олықтағы Василий Никитин болар. Василий Андреевич чыларға бағынай қайыстваны тәрінен күн бүгінді сүйістен тақса құрығыр мостағы көрерістер. Кене өр күппіт бағасына ата туалан бұл программаға қапсан саңа ұмтызы ағуын екі тұрақтар күлігін тұтта. Это был программа был басты тағына, олема на то қолады, басты тиғаны көмін. Оты бағына қайыстату, бағам көмі олам ба. Бұл хайын оттылда мастыға, я үйрі көші болу болу. Үлелі жоңы шой ба. Осы бейін ұнан анақ онына, осы төбеті сүйіс онында таққа сүйіп олам ба. Та жарықтан бұды бұл ата, тоңын жүрс алттан жарықтан. Оны тәйін әрілігі мұскылығы жоңы тиу көті. Әме тұғығыны сылларға кәті қайыстыба тәрінен үлілән сағалабыт Юрий Чеквенидзе бұл программанан әме саңы тұрақтырданна. Юрий Вахтангович сағы серегер ұлық сұйоғыттан күн бүгінге дере қайыстыбатын ұспатқа үлейтен әрарбаққа үлілер. Я очень благодарен такой решение правительства, местный власть. Вот, я, как уже давнейший фермер 99-го года, тоже включился и хочу взять, обновить сельскохозяйственная техника, работать дальше и продолжать мою семейную традицию, передать внукам, внучатам. И так буду стараться, хотя бы уже пожилой возраст, но все равно, как говорится, не сдаюсь. Вот. У меня это основном крупнорогатого скота и есть два табуна лошадей. Вот. Раньше занимался свиноводством, ну, это небольшой прибыль дает и решил ликвидировать. Вот. Основном сейчас у меня крупнорогатый скот почти до 100 голов, общее количество 35 дойных коров. Вот. И сдаем молоко. Үлетіна бұ техникалар мантан саасы ғыға сайының от масулетігер үлені сүрін нөйіқтірі ген әтен тұраны барға мақталарын тертілер. Бәвет ғылғынан жарықтына өт, онына қармапу райзуыста ототту ұтытын әліне ототыма қайсы оларға үйірілі ақпайатты түген болы, үйірілі болы маңыққа стимул болы бәл өлігі. Күйісі төбелі ақпыт. Маташнина, Хюстен, Тахавар, оно, молодняк, все. Вот его программа, вас такая техника была, на Лару Турагам, дубу не надо ходить? Бы не на табу, но программа именно вас такая. Вас такая была, а так грана не надо ходить. А вы не на тот грана, как тут, он на кулус тут, балган грана, бальмишень на грана, как там. Были мы на программу, балган еще. Был бағаны деген берілдері. Бұрында жырайындақты берілдері де. Бұл бағаны деген берілдері. Бұйырды көттіп деп ебі. Қырғайысты болар. Бағаны дірі сәрге бүкін тұй қайысыдың производственный кооперативтері әме саңы техникаланылар. Кенелер ғыны от компаниятын баттаға саңы техникалар келбеттері олыс үшіге идеяны саналарын үлләйінділер. Бұл өті бір бұл ұлақан то би бу блин хыга кире тур то лим бу бүгүн жабарар хыга то би хабы хамын адылах хамы то тракта булла бүгүн хыга булаңы тин тунан карата билемер бүгүн хыга тон 500 бехен зерновой ыгылак бут онда 200 тен такса кормовой ыгылак бут бу программа гаттан бардыгар каттан келди бит техника бут тон кыжы кычыгай булла бу хыдак надылах тухлак программа онун танцылай трактор оборудование тон бартын олды бут. Бұл нені көттен бұл кірмі производства туынан
халатнан ламыт бу уже үс токтун лавы трактор бидин. Бу нине агыны келактыр ала жыпыт иккини. Билим бу балашны алыт. Онна разы үгө барар деп элемит. Была весе хабыт. Онна та күскеме болу жемит. О бехидерлте бит үгө жыпыт уже төрдүс бехсе лавалла. Айтенге бартын 400 ганы хабыт хылайы. Зелёнка кумыявыт, синаш эриевит. Олеген бу программа бары олушчуй. Бу күннерге амма киен нелемен бағыналарагара бастыгы турақтар түстілер. Гымыйын анус күніттен сиік саптарытын сағаланынар. Кахайыстывалар бары хыга турыннулар. Быылгы бурдук ретигер улуус 5 улахан кахайыстыв аталысыға. Семе бурдукка опсая 900-тен тақсатуанна бұланна қабит боллақтарына, мантан 900-1-1-гана бәе семе бурдуга болар. Кахайыстывалар ғыны көрсе саңа тарақтар күлігін тутан, білігін үләтетіме білі түргетеді дейін үләхеттер білетілер. Техника ведь оттон турктора чё и было мне бо, а я хон так-то хан трактор ловит, он на осенен бо, все келебитинин на ану уже барта анаглас, ангалас, на то хин зелинге тепчики дихает. Было бы хан трактор бедле. Да, пока так чё. А, ребята, я ничего это. Кранах. А там, тадары чуй. Захтах. Ну, лохан терезит, о, дядя. Это был ханга трактор бутын. Ил бы пытан, вот он. Руслан Еремеевич, то качу бутын, то люди пытан, вот он. Есть перен. Он трактор бы келем, лига, лилитер уже. Улуспут, бутын, кайс, вот управление, то вен, сегодня, что там, кометунен, бутын, за трактор. Эти бы Кенники икки, МТЗ, воники бебиддях. Вот вот барти хэджар сиякала бутин мартади калма производство программа отналывут. Анна была на тон бейл эти тоха кэттэх тах бут. Урда отта техникала хурдух эти бит. Олихин каныкта программа киллер бедахтара. Мен сельхоз билиген была на тон бу комбайнга дианта билиген докуму буту комият бедди бит урос агрализиндага. Бир комбайн нах бут антой бут олог успей дабат. Аджаннагана кэхэннагана кэхэнгэ комурга хэддэх рэддэх олихин. Бэхэд икки комбайн бар булуннады. Амма өлі жынуғыр бұ техникалары өлгі мүйініне ұларға, әлбе ғоту оттурға, чақчы да күйіс көмі болуқтыра.